Le J4, ça te dit quelque chose? Non? Ok, laisse-moi t'expliquer. Le J4, c'est le groupement des entreprises françaises de la défense et de la sécurité en terrestre et en aéroterrestre. Il représente plus de 480 entreprises réunies qui imaginent, conçoivent et fabriquent les matériels de demain pour l'armée de terre et les forces de sécurité. Véhicules terrestres, blindés, drones et équipements des forces. Leur objectif? Innover, promouvoir le matériel français, le savoir-faire de notre industrie en France et à l'international. Et parce que l'innovation n'a pas de genre, le J4 met en avant les femmes qui contribuent chaque jour à façonner la sécurité de demain. En clair, le J4, c'est une filière d'excellence tournée vers l'innovation qui façonne déjà le futur de notre sécurité. Alors si toi aussi tu veux participer à façonner ce futur, l'industrie de la défense et de la sécurité est faite pour toi.